にちは、皆さん。フレッシュマンセミナーを楽しんでいただいてますでしょうか。教務員本年度やってます広実と申します。よろしくお願いします。4年間、勉強もし、それからいろんなことに挑戦して楽しんで過ごしていただきたいと思います。僕は過去10年ぐらいほとんど毎年オーストラリアの大学に行ってましたので、もしオーストラリアに興味があって、留学してみたいとか旅行してみたいとかそういう方がいらっしゃいましたら遠慮なく僕のところに来てください。相談に乗ってあげられる範囲で相談したいと思います。とにかく自分次第で英語ができるようになるかできないかっていうのは決まると思うので、このフレッシュマンセミナーを機会に、自分で決意して、有意義な大学生活を送ってほしいと思います。以上です。Hello, welcome to Meijiro University. I hope that all of you first-year students enjoy your time here and that you are good students. Please enjoy and prepare for Power English. My name is Mr. Box and I am the Power English teacher for next year and the Orange class speaking teacher this year. I'll have all of you in a class next year, so I'll meet all of you personally. But one of the most exciting things that I want you to get ready for is Power English. So if you have any questions about Power English, come and see me. And welcome to Meijiro. Hello everyone and welcome to Meijiro. The English language program will give you many chances to go overseas. You can choose either Canada, America, or Australia. I encourage you to talk to your seniors who have been there before, and they'll tell you what a great experience it was. So please do your best, meet as many people as you can, and good luck here at Meijiro.一日の過ごし方。授業が遅かったので朝起きるのが比較的遅かったですね。で、10時20分の授業始まりだったんで、10時20分から、夕方5時ぐらいまで学校でしっかり勉強して、その後が各自家に帰ってご飯食べて宿題やったりして寝るっていう形の繰り返しでした。留学中で一番楽しかったことは？フリスビーですね。毎日フリスビーの練習をして1週間ぐらいでよく横投げれるようになって。そうですね。あっちの学生はみんなフリスビー上手くて半端じゃなかったですね。自分もああいうプレイヤーになりたいと思って毎日必死練習しました。じゃあ最後にカナダの良さについて。カナダはとても広くて、過ごしてる分にはストレスもないし、楽に過ごせます。ありがとうございます。僕はアメリカに留学にパワーイングリッシュに行ってきました。アメリカは、日本と違って大学生がしっかり遊んでるっていうイメージです。で、そこで僕は朝の9時から、午後の2時までリスニング、グラマー、スピーキング、カンバセーションとかを中心に勉強して、その後はアメリカ寮なんで寮の友達とかと遊び行ったりご飯食べに行ったりっていう生活をしてたくさんのことも学びました。で、アメリカは日本と違って宗教とかにもすごい理解力とか示してて、そういう文化に触れることで自分と違う人に対する理解力も深まるし、日本に帰ってきてからも役に立っている部分はあります。あとは友達とかと遊べば自然と英
しい文法とかじゃなくても友達はできるし、そういうのは実際に行ってみないと分からないことなので、留学を楽しみにしててください。それとまだ時間が留学まであると思うので、英語好きでも嫌いでも関係なく、映画とか洋画